Bonan tagon au bonan vesperon. Dum ĉi tiu konferenco mi deziras prezenti al vi unu vere ni povas diri tre faman kaj vere indan personon, esperantistinon, virinon de Kroatio. Do dum pasinta jarcento estas pluraj es fakte pluraj virinoj kiuj markis la movadon en Kroatio, sed mi pensas ke do fakte pluraj aferoj ne estos tiaj kiaj ĝi estis kaj estos ankoraŭ ni esperu sen Lucia Borĉiĉ. Do eble iuj inter vi eble renkontis ŝin iam, eble aŭdis pri ŝi, sed mi esperas ke per ĉi tiu mallonga prezento mi sukcesos iom pli proksimigi ŝin kaj ŝian verkon. Do, ŝi naskiĝis en Poĉpilie la 26 de julio 1921 kaj mortis en Zagrebo 24 de novembro 2015. Do, ŝi mortis antaŭ 4 jaroj. Kaj poste ni plurfoje ŝercis ĝuste pri tio, ke kiom ŝi kontribuis al Esperanto-movado, ke ne estis hazardo, ke ŝi fakte naskiĝis 26 de julio, kiu fakte kiu estas tago, kiam aperis la unua libro en Esperanto. Do, tio estas fakte ŝia valo en Poĉpilie, kie do fakte de tie ŝi rigardis al la maro, kaj tio estas fakte muro kiun ŝi mem konstruis tie. Do ŝi dum pluraj jaroj do iris tie feriadi, kaj tio estas ŝia tombo en dua Zagreba ĉef tombejo, kaj esperantistoj okaze de ŝia tago de ŝia morto vizitas ŝian tombon. Do, ŝi fakte estis tradukistino en Esperanto, sed profesie ŝi fakte estis, ni diru, simpla oficistino, kaj ŝi laboris kiel sekretarino en plastik-arta asocio de Kroatio. Do, kaj tio fakte estis io, kio eble donas to, ĉar do en tiu asocio fakte ŝi havis eblecon renkonti pluraj renomaj kroataj artistoj, ĉefe skulptistoj. Ŝi esperantiĝis en la jaro 1940, kaj estis grava ankaŭ mencio, ke ankaŭ ŝia patro estis esperantisto, kaj ŝi estis aktiva de la jaro 1946 kaj gvidis plurajn kursojn, sed plej aktiva fakte ŝi iĝis ĉirkaŭ la preparoj de la kongreso, kiu okazis en la jaro 1953 en Zagrebo, ke ŝi fakte estis sekretarino de loka organiza komitato. Do ŝi ankaŭ estis honora membro de UEA kaj ankaŭ estis membro de Akademia Literaturo de Esperanto, do iama EVA. Do kiel mi menciis, do tio estas titolpaĝo de la kongreslibro de la 30. Universala Kongreso, kiu okazis en Zagrebo. Ankaŭ do por iomete ne nur paroli pri ŝia tradukado, mi enmetis en prezento ankaŭ ŝiajn du poemojn. Ŝi ankaŭ verkis poemojn, kvankam ŝi ne taksis sin tre verkanto. Do unu inter ŝiaj poemoj estas Ami. Ami en libero. Ami ĉe laboro. Ami dum ferio. Ami en arbaro. Ami sur herbejo. Ami en la maro. Ami en la akvo. Sen ajna obstaklo. Ami dum kongrese, do ami senĉese. Kaj tio fakte estas ankaŭ de tiu ŝia regiono,
kai mi povas tuj ankaŭ aldoni ke do kiel mi diris do ŝi estis improvistino, ŝi estis tradukistino, nun vi aŭdis ke ŝi ankaŭ verkis poemojn, sed antaŭ 2 aŭ 3 jaroj ni ankaŭ malkovris ke ŝi estis tre bona fotistino. Kai pasintjare ni ankaŭ okaze de tago de ŝia morto ni okazigis unuan fojon ekspozicion de ŝiaj fotoj, ke tiam homoj povis unuan fojon fakte publike vidi tion, ke pluraj estis surprizitaj. Do ankaŭ ĉi tie en tiu prezento, krom do tiuj ŝiaj tradukverkoj, mi ankaŭ aldonis kelkaj fotoj ŝiaj. Kaj tu, mi devas nur atentigi, ke tiuj fotoj tute ne estas prilaboritaj, estas nur skanitaj kaj estas faritaj en la 70-aj jaroj. Do tio estas tio sur insulo Vis. Do, kiel mi menciis, do ŝi estis tre aktiva de la 40-aj kaj komenci de la 50-aj jaroj, kaj dum 70-aj jaroj donis nemezureblan kontribuon al la disvastigo de la kroata kulturo, ĉefe verkita vorto. Dank al ŝiaj tradukoj al Esperanto, la verkoj de la kroataj aŭtoroj atingis eĉ la plej forajn regionojn de la terglobo. Ĉar ne ekzistas lando, en kiu loĝas eĉ la plej malgranda nombro de Esperanto-parolantoj, en kiu ne alvenis iu el la tradukverkoj al kiu ŝi kontribuis. Ŝi estas la plej fruktodona tradukistino de la kroata literaturo al Esperanto, kaj inter la plej fruktodonaj tradukistoj ĝenerale. Do, tion ni dum lastaj jaroj fakte plurfoje substrekis, ĉar vi vidos, ke ŝiaj kampoj de tradukado fakte ne estis nur, kvankam ĉefe estis tradukado de beletro, de literaturo, sed ŝi ankaŭ tradukis diversaj ankaŭ teknikaj aferoj, libroj ankaŭ pri domastrumado, ankaŭ tradukis iajn politikajn verkojn, do ni diru eĉ ĝis kristnaskaj kantoj. Tamen, do, tuj ni devas diri, ke ŝia vivverko estas 2-voluma vortaro kroata-esperanta kaj esperanto-kroata. Do, la unua esperanto-kroata vortaro aperis en la jaro 2000-ok, kaj dum la posta jaro aperis granda kroat-esperanta vortaro. Do, estas eĉ ni diru pli ampleksa ol PIF, ĉar estas pluraj ankaŭ specifaj vortoj, kiun oni uzas ankaŭ diversaj regionaj, kaj oni vere povas do, ekzemple por kroataj esperantistoj, ĝi estas vere valoraj verkoj. Do, en ŝia tradukado, la Kaskado de Dobriŝa Cesarič, do fama kroata poeto, fluas de Nord-Ameriko al Novzelando, de Meksikio al Japanio. Sed ĝi ne nur fluas, la ritmo, samkiel en la kroata originalo, al la okuloj de la leganto kreas la bildon de kaskado, samkiel en la traduko de Nigra akvo de Mate Meršić Miloradić. Ŝi estis ankaŭ tre fama kaj tre kapabla pri tradukado de ritmo. Do vi vidis, ke temis pri la verkistoj de la dekoka kaj deknaŭa jarcento, sed tio fakte estas, ni diru, plej rara afero, kiun ŝi tradukis en Esperanto, estas la Ŝibenika preĝo, kiu datas de la 13. jarcento, kaj ĝi estis trovebla en la monaĥejo de Sankta Francisco en Ŝibenik, en tiu preĝlibro. Kaj estas interese, ke fakte pluraj provis traduki de tiu tempa kroata lingvo al la nuntempa kroata lingvo. Kaj kiam Lucia tradukis tiun poemon, al tiun preĝon al Esperanto, mi devas sincere diri, ke tiam mi la unuan fojon vere komprenis
pri kio temas. Do tiu lingvo, tiu tempa lingvo tamen estis proksima al ŝi, ĉar tio estas tiu dalmata dialekto, kaj tiu fakte proksima al ŝia naskiĝregiono, ŝia naskiĝdialekto do. Kaj to tio estas la plej malnova verko kiu ŝi tradukis. Poste ŝi ankaŭ tradukis pluraj verkoj de kroate verkistoj kiu ankaŭ ekzemplesas de la dekkvina kaj deksesa jarcento. Dank al ŝiaj tradukoj en la koroj de multaj esperantistoj disde la mondo troveblis loko por la urbo Zagrebo, ĉar ŝi ankaŭ tradukis 4 turismajn prospektojn. La verkoj, kiujn tradukis Lucia Borĉiĉ, troviĝas en la plej grande Esperanta biblioteko: Roterdamo, Ateno, Vieno, Romo, Tokio, sed same en la Esperanto-parko Kormano, kie kiel malfermita libro troveblas la tradukita ĉapitro de Judita, kies verkisto estas la patro de la kroata literaturo Marko Marulič. Do estas ĉi tie, do eble vi scias, ke en Kromano estas unu esperantisto, kiu fakte sian tutan ĝardenon dediĉis al Esperanto, kaj interalie unu parto estas dediĉita al literaturo. Kaj tie li prezentas en tiuj malfermitaj libroj pecoj de gravaj naciaj verkoj de unuopaj nacioj, do tradukitaj el Esperanto, kaj tie vi vidas ĉi tie. Do en tiu flanko estas slovaka verko, kaj ĉi tie estas de tiu Judita. Menciindas ke ankaŭ dank' al ŝiaj tradukoj, iuj verkoj de kroataj verkistoj estis retradukitaj al aliaj naciaj lingvoj, ekzemple de tiu Dubravko-Horvatiĉ al la finna, Vjekoslav-Majer dana, Dragutin Tadijanovič ĉina kaj persa. Lucia Borčić al la mondo eble eĉ nekonscie malfermis nemezureblan trezoron de la kroata popolo, samkiel tiel al el la patrolando, kiel tiu de la kroatoj vivantaj en Aŭstrio, Hungario, Rumanio, Italio kaj Svislando. Do tio estas ŝi kaj ŝia patrino. Do tio estas ankaŭ ŝia foto, kaj en tiu ŝiaj foto, kiu restis por ŝi, estas do kelkaj do fakte, kiuj prezentas la regionon, naturon, sed ankaŭ estas pluraj fotoj, kiuj fakte montras vivon de homoj, kiun fakte ŝi renkontis ĉiutage, kaj nun ankaŭ la biblioteko de tiu ŝia naskiĝ lokon, mi diru, interesiĝas ankaŭ pri tiu ekspozicio, ĉar ankaŭ do pluraj homoj ankoraŭ aŭ ĉu estas vivaj aŭ estas iliaj posteuloj vivaj, kaj certe ili sur tiuj fotoj rekonos siajn geavojn aŭ io tia. Do tio estas ankaŭ ŝia alia poemo pri Priština, do tio estas tiu ŝia valo. Priština estas mia paradizo. Priština estas mia paradizo. En ĝi ĉiam blovas mistralo, la mara brizo. Tie la aero puras kaj purpuras. La pinarboj dissendas oksigenon al la pulmoj de homoj. Tie ĉio puras, la bordo, la sablo, la maro, la barkoj kaj homoj. Ofte okazas, ke oktopodo alrampas al la kruroj de homoj de la malprofundo. Sur la flankoj ŝtontabuloj rampas, pateloj kaj litoriloj, servataj kvazaŭ sur teleroj. En Priština ĉio estas ideala kaj harmonia, ĉar ĝi estas mia. Ŝiaj artikoloj kaj poemoj aperis en diversaj Esperanto-gazetoj: La Suda Stelo, Esperanto, Heroldo de Esperanto, El Popola Ĉinio, Literatura Foiro, Fonto, Tempo, Voĉo, Heliko, Monato, Sennaciulo, La Ondo, La Tradukisto, Kroata Esperantisto, Zelano kaj aliaj. Ŝi redaktis la
lingvo rubrikojn en gazetoj Voĉo de Handikapuloj, Borovo kaj Tempo. Ŝi lingve kontrolis Esperanto-gazetojn, ekzemple Voĉo, Tempo, Kroata Esperantisto, kaj pluraj tradukoj eldonitaj en Kroatio, Makedonio kaj Bosnio kaj Hercegovino. Ŝi ankaŭ ricevis kelke premioj por ŝiaj originaj verkoj. Ŝi ricevis en la jaro 1985 internacian poemon, unuan premion ĉe internacia konkurso en Milano. Poste estis en 2001-2 en Razgrad kaj Kaliningrad, kaj estis ankaŭ poste du premioj por ŝiaj verkoj, do fakte tiu granda vortaro Esperanto-kroata. Tio estas titolpaĝo de la eta libreto Poemoj en jubileo, kie aperis ankaŭ ŝiaj poemoj originaj, jubilea versgirlando. Tie fakte aperis poemoj de Zagrebaj esperantistoj okaze de dateveno de Zagrebo. Tio estas poemoj en kroata Kroatia Esperanto-poemaro, kaj tie ankaŭ aperis ŝiaj originaj poemoj. Tio estis ankaŭ ŝia origina poemkolekto en Esperanto. Tio estis ankaŭ poste sekvis 43 sonetoj, kiun ŝi poste kaj tio ankaŭ estis en la kroata, kaj fakte ŝi ĉiam diris to. Kankam temas pri pli malpli samaj aferoj en kroata en Esperanto, sed ŝi neniam diris, ke tio estis traduko, sed simple ke ŝi refaris aŭ reversis siajn sonetojn. Kaj tio fakte estas de tiu antaŭa Pulsa Slaviv, do ni diru kroata versio. Kaj post ŝia morto, do okaze de unua jaro, do ni eldonis tiun libron post la naŭdekaj notoj en El Maljunulejo, kaj en tiu poemkolekto estis fakte eldonitaj ŝiaj originaj poemoj, kiun ŝi verkis, do kiel vi vidas, post naŭdekaj jaroj, fakte kiun ŝi verkis en du maljunulejoj, kie ŝi fakte estis do antaŭ sia morto. Kaj pluraj do poemoj estas en Esperanto kaj en la kroata, sed ankaŭ ni eldonis kelkajn, kiujn ni trovis en la manuskriptoj, ĉu nur en Esperanto, ĉu nur en la kroata. Do eble ŝi havis ideon iam refari ilin en alia lingvo, sed do ŝi ne sukcesis. Do kiam ni parolas pri gravaj tradukoj de la kroata lingvo el Esperanto, ŝi tradukis de Zora Hajde, same fama esperantistino. Ŝi tradukis tiun poemkolekton. Ankaŭ estas alia esperantisto, kiu ankaŭ do estis ankaŭ kroata verkisto, ke ŝi tradukis al Esperanto. Poste estis tiu pri loĝkulturo, kiun ŝi tradukis. Estas ankaŭ tiu pri vestkulturo. Estas verko de Ivo Andrić, estas Nobel-premito. Ŝi tradukis tiun novelon ankaŭ al Esperanto. Estis ankaŭ fama kroata poeto Mile Prpa. Ŝi ankaŭ tradukis liajn du verkojn. Ankaŭ fama kroata poetino Vesna Parun, kaj ŝi tradukis ankaŭ ŝian kolekton. Do tie estas titolpaĝo de tiu loĝkulturo kaj vestkulturo. Do tio estas do tiu kelkaj titolpaĝoj. Do simple mi donis tion, se vi iam ie vidos ion tian, ke eble vi rekonos aŭ rememoros, ke eble ligos tion al Lucia Borĉiĉ. Ŝi ankaŭ tradukis tiun rakonton al Vukovar, de kroata ĵurnalisto, kiu pereis en Vukovar. Ankaŭ estas interesa, tio estas traduko de tiu Marin Držić, nia mezepoka granda verkisto de Dubrovnik, kaj oni okaze de granda jubileo eldonis libron
en kiu estis traduko de tiu dun domaroje en dek ok lingvoj, kaj unu inter tiu dek ok lingvoj estis ĝuste ankaŭ Esperanto, ke ŝia traduko. Do same temas pri tiu specifa suda dialekto, kiun ŝi do fakte sola vidiru kapablis traduki. Poste estis ankaŭ traduko en tiu verko de Ŝimonŝita Ĉoriĉ, kie fakte temas pri vivo de niaj homoj eksterlande. Kaj estas ankaŭ tiu poemkolekto, en kiu estis kolektitaj poemoj de ankaŭ unu poetino, kiu devis forlasi sian loĝlokon. Do tive vidas tiun titolpaĝon de Rakontoj el Vukovar, ke tie estas de tiu Dundomaroj, ke tie fakte estas tiuj dek ok tradukoj, do tie listigitaj en dek ok lingvoj. Do tio estas ankaŭ unu foto de vivo en tiu ŝia naskiĝregiono. Tio estas ankaŭ, do estas iu fakte esperantista grupo kiu venis tie. Do, ŝi ankaŭ tradukis, do tio estas ankaŭ aliaj verkoj, do kiun ŝi tradukis jam en 53-a jaro okaze de tiu kongreso Jugoslavio kaj ĝiaj popoloj. Poste ŝi tradukis verkojn de pluraj poetoj en kroatia poezio, kaj de tiu kroatia poezio poste pluraj poemoj estis retradukitaj al aliaj naciaj lingvoj. Ankaŭ ŝi kontribuis al moderna bosnio-hercegovina novelo. Ŝi ankaŭ tradukis poemojn en tiu kolekto Poemaro de kroatoj en Hungario, kaj ankaŭ estas tiu izolulo. Estas ankaŭ poste ŝi tradukis kelk noveloj, unuaktaj dramoj de kroataj famaj verkistoj. Do ĉi tie vi vidas do kelkaj same titolpaĝoj. Do tio estas pri Pupteatra Internacia Festivalo, kaj estis trilingva libro, ŝi faris tradukon al Esperanto. Do tio estas ankaŭ plia poemkolekto, kaj vi vidas ĉi tie estas listo de pluraj poetoj, kies poemon ŝi tradukis. Kaj estas poste ankaŭ do estis tie ankaŭ traduko de kroate poetinoj, 49 poemoj de 13 poetinoj kroate, do tion ŝi ankaŭ tradukis. Do ĉi tie vi vidas tiujn titolpaĝojn. Ankaŭ ŝi kontribuis al la traduko de poemaro de Burgenlandaj kroatoj, kaj poste ankaŭ de tiu kroatoj de Molise, kaj tio estas ankaŭ interese, kaj ankaŭ tiu estas tiu dialekto kiun parolas tiu kroata grupo en Molise en Apeninoj en Italio, kaj ili fakte parolas la lingvon kiun kunportis iliaj prauloj kiuj venis en la 16a jarcento, kaj do ĉar fakte ili venis de Dalmatio, do ankaŭ tiu lingvo estas tre proksima al ŝia naskiĝregiono, ke ŝi povis fari tion. Kaj poste estis ankaŭ tiu kontribuo al la libro kaj prozo kaj poezio Lumo kaj ombro. Do ĉi tie vi vidas, do tio estas kroatoj en Hungario, Burgenland kroatoj, Molise kroatoj, do tio pri kroatoj, kiuj vivas elmigrinte kroatoj, kaj tiu lasta, kiun mi menciis. Kaj do lasta verko, kiu fakte aperis unua parto, kaj ni esperas, ke venontjare ni aperigos plian, do estas tiu Judita. Estas kvinparta poemo, kaj ĝuste se vi rememoras, mi antaŭe menciis, ke la komenco de tio estis oni trovas en tiu parko en Kurmano. Kaj tiu Marko Marulič fakte estas, kiel oni diras, patro de la kroata literaturo. Do post ŝia morto Kroata Esperantista Unuiĝo komencis do ĉiujare okaze do ĉirkaŭ la 14 de novembro okazigi memorialon Lucia Borĉiĉ.
Kaj ni faras simpozion, sed ankaŭ publikan aranĝon, kaj tio estas parto de tiu publika aranĝo en centro urba biblioteko, kaj tie ni fakte unuan fojon prezentis do ŝian verkaron, do kion ŝi origine verkis kaj ankaŭ kion ŝi tradukis. Do, ankaŭ dum tiu aranĝo estis prezentita tiu libro Ombro sur interna pejzaĝo, kaj tiu persono estis ankaŭ tre fama, estis ankaŭ esperantisto Ivan Golub, akademiano, kiu bedaŭrinde mortis antaŭ 2 jaroj, kaj li venis tie, kaj li legis siajn poemojn en la kroata, kaj Edvige Akerman de Triesto tiun legis en Esperanto en traduko de Lucia Borčić. Do, ĉi tie vi vidas, kiam ni havas tiun publikan aranĝon en tiu biblioteko, do estas tie aranĝita, do venas ankaŭ Esperantisto, sed ankaŭ aliaj personoj, ĉar afero estas dulingva. Do, ĉi tie vi vidas, ke estas programo, kaj do antaŭ 2 jaroj, do fakte tuj post la morto de tiu Ivan Golub, ni ankaŭ metis parton pri li, memoro pri li ankaŭ en tiu nia programo. Do, se vi rememoras, antaŭe mi menciis, ke ŝi laboris en tiu pri arta asocio, kaj krom aparta ŝato de pentraĵoj, ŝi ankaŭ tre ŝatis muzikon. Kaj tial ni fakte decidis antaŭ 2 jaroj iom pli riĉigi tiun memorialon, kaj venis tiu grupo de Triesto, kaj ni okazigis la koncerton. Kaj fakte estis interese, kaj tiu Karl Moor fakte ankaŭ dum iom da tempo laboris en Kroatio, kaj do tio fakte estis la unua okazo, ke oni liajn verkojn prezentis en Kroatio. Do, pasintjare, okaze de kvara memorialo, ni okazigis tiun ekspozicion, kaj ĉi tie vi vidas kelkaj fotoj, kiun mi ankaŭ nun prezentis ĉi tie. Kaj estas parto de tiu memorialo, estas ankaŭ prezento de rezultoj de la internacia tradukkonkurso. Do, fakte, ni duan okaze de dua deveno de ŝia morto, ni decidis ankaŭ lanĉi tiun konkurson, ĉar estas iel ni diru tute kompreneble, ĉar ŝi fakte estis tradukistino, kaj ke ni iamaniere instigu esperantistojn al tradukado. Kaj tiu tradukkonkurso estas tre interesa, ĉar al ĝi oni povas partopreni ĝin per traduko al Esperanto de iu ajn lingvo. Do, eble oni povas pensi, ke estas tro ambicia afero, aŭ eble ke oni eble tro komplika, sed tamen devas diri, ke ne. Do, ni havis dum lastaj jaroj ankaŭ tradukojn de la greka, de la araba, de la turka, de la bulgara kaj rumana, kaj ĉiam ni ankaŭ sukcesis trovi esperantistoj, kiuj povis ankaŭ pritaksi veran tradukon de la verko de la nacia lingvo al Esperanto, kaj estas ankaŭ alia grupo, kiu taksas tradukon kiel tradukon. Ekzemple, vi simple ricevas iun tekston, kaj vi legas tion, ĉu ne? Do, kaj ni estas tre tre ĝojaj, ke oni tre bone akceptis tiun tradukkonkurson. Do, tio estas ankaŭ kelkaj ŝiaj fotoj, do vi vidas ankaŭ tio estas interesa. Do, tiu persono estas ankaŭ ŝia patro. Do, kaj jen estas ankaŭ ebleco, do mi havas ankoraŭ 2 tagoj,
Se vi havas ion por traduk konkurso Lucia Borĉiĉ kvara, do limdato estas la 4 de oktobro, do post morgaŭ, kaj oni povas partopreni per poezio aŭ prozo, do tradukita de iu ajn lingvo, kaj krom tio estas ankaŭ ebleco partopreni alian konkurson. Ankaŭ ia maniere instigita pri ŝia foto agado estas tio Kroatio de via okulo do ĉefe estas por tio ĉar pluraj esperantistoj dum pluraj jaroj vizitadis Kroation kaj tie plu kaj do ni esperas ke ankaŭ ili faris iun interesan fotojn kaj niam ricevis plurajn fotojn sed ankaŭ ni ŝatus ricevi ancora, ca anca per tio estas limdato post morgau, ca se vi havas ancora iun interesan foton, cion vi faris en Croatio, vi povas anca partopreni tion concurso. Do, vi povas noti tio estas tiun ret adreso hes.keu@gmail.com, al kiu vi povas kaj peti lastmomente informojn pri tiuj konkursoj aŭ sendi tiun siajn konkursaĵojn. Do oni ankaŭ povas trovi informojn pri tio ĉe tiu to-to-to-paĝo Heskeu HR aŭ ĉe tiu Facebook-paĝo de Kroata Esperantista Unuiĝo. Do mi finas per tio kaj mi dankas kaj se iu havas iun demandojn do kaj ĉiukaze mi bonvenigas vin al la kvina memorialo Lucia Borĉiĉ kiu okazas 24 de novembro kaj pro pluraj konataj cirkonstancoj mi decidis ke ĝi estos virtuala kaj certe do bonvolu sekvi informojn ĉe eventa servo kai do vi havos ĉiu informojn ĝusta tempe pri la okazigo de tiu memorialo kiu estas ankaŭ simpozio sed ankaŭ dum memorialo do tiam ni ankaŭ prezentos kaj rezultojn de tiuj niaj du konkursoj. Estas demando ĉu ŝi havis okazon instrui pri tradukalto aliajn esperantistojn. Do fakte ne. Ŝi organizis ĝis 10 jaroj, mi pensas pli malpli. Ŝi organizis esperantajn kurson en Esperanto-societo Budebojan. Sed do fakte ŝi neniam tion faris. Sed tio, kion mi povas diri, ni vere havis eblecon multon lerni de ŝi, kvankam do inter ni estis sufiĉe da jaroj, ĉu ne? Sed tamen ni trovis, ni diru, ian komunan lingvon, kaj estis do interese, ke ekzemple, do, ĉar simple ŝi ĉiam volonte tradukis preskaŭ kion ajn ni havis, ĉu ne? Sed estis tiam, sed kiam ekzemple ripetadis iu eraro aŭ io, do ŝi ne tiel, ni diru, iel aĉe aŭ forte diris, ĉu ne? Sed ŝi havis tie iun tian mildan manieron atentigi, ke tio estas eraro, ke vi devas pensi pri tio, aŭ vi konstante diras tion, ke tio fakte ne estas ĝusta, ĉu ne? Do tiel kaj sed bedaŭrinde do ŝi do mi konservis pluraj fakte tiuj korektaĵoj kaj eĉ kiam komence antaŭ pluraj jaroj mi eĉ komencis do fari liston de iuj miaj eraroj do kiel mi do tradukis kaj kiamaniere ŝi do tion korektis do kaj do tio vere multon helpis do al mi do
Kai do ti kio kio mi ne mencis do restis ankaŭ certe do circa dek famaj verkoj por eldonado kaj do nun ia maniere do fakte ŝi ni diru lasis tion al mi kaj do nun mi do provas zorgi pri tio ke do iel trovi monon kaj mi esperas ke dum postaj jaroj ni sukcesos do ekzemple venontjare ke ni sukcesos aperigi tiun judita ĉar estas grava jaro de apero de tiu verko en la kroata lingvo mem kaj ke do tia maniere tamen tio kiun fakte ŝi faris ke do tio tamen aperu ke ankaŭ aliaj havu utilon de tio. Jes, do tio estas estas unu demando, mi devas tie rigardi. Okay. Jes, estas tiu hes.keu por ambaŭ, jes. Jes, estas tio. Dankon. Do fakte, plej ni diru utila por ni estas tiu do estas demando kiu verko estas plej populara de ŝi do non diru plej populara kaj plej valora por ni estas fakte tiu vortaro duvoluma Esperanto-kroata kaj Kroata-Esperanto ĉu ne ĉar tio vere estas diru la unua vera granda vortaro post komenco post tiu unua kiu aperis komence de la pasinta jarcento. Sed poste do fakte ne estas do io ĉar vere ŝi ĉion kion ŝi faris tion tiel perfekte kaj bone kaj ĉiuj verkoj do havas dirus saman valoron kaj ankaŭ ŝi same traktis ĉion, ĉu ne? Do same ŝi traktis, ĉu estas iu poezia afero aŭ estas iu eĉ mi diru ĉu religia, do kiel mi pensis, ŝi tradukis al Esperanto kroatajn kristnaskajn kantojn, sed tiuj kantoj estas tie, ke fakte ke oni vere povas kanti ilin, do ke ne estas nur io priskribo pri kio estas en tiu kantoj, kaj vere ŝi prilaboris tion bone, ĉu ne? Do kvankam ŝi mem ne estis tre muzikema, kaj tamen ŝi ankaŭ donis al tio, do kaj vere do simple ŝi estis do verkistino, ka, do, pardonu, tradukistino, do unue, kaj tamen ankaŭ ŝi verkis poemojn, do malpli, kaj tamen do ŝi estis tradukistino, kaj do kiel mi diris, do ĝenerale se oni rigardas, kiam se oni komparas ĝenerale kun tradukisto ĝenerale, ĉu ne, kaj fakte ne ekzistas, mi ne konas iun kroatan tradukiston ĝenerale, kiu havas tiom vastan gamon de temoj, kiun ili tradukis. Do oni tradukas aŭ beletron, aŭ teknikajn aferojn, aŭ politikajn aferojn, kaj tiel plu, sed ŝi tradukis ĉion, kaj ŝi ĉion tradukis perfekte. Mi dankas al vi, ke mi ankoraŭfoje invitas vin partopreni al niaj konkursoj, ankaŭ eble ĉi tiu mia prelego instigis vin eble serĉi en viaj bibliotekoj kaj eble vi trovos iun verkon al kiu ŝi kontribuis. Certe se vi havas en viaj Esperantaj bibliotekoj iun verkon tradukitan de prozo aŭ poezio el Kroatio, do supozeble ŝi havis manojn en tio. Kaj do tio, kaj ankaŭ mi invitas vin partopreni tiun nian kvinan memorialon, pri, do okaze de 14 de novembro.
Kai nun mi invitas vin post 20 minutoj je la sepa horo laŭ mezeŭropa tempo al la babilejo pri traduk arto, kiun gvidos Paul Patrick, kaj tie ni ankaŭ povos pli pridiskuti pri tradukado, pri valoro de tradukoj al Esperanto. Do, mi dankas kaj ĝis el Kroatio.